Úsáidimid ceirtíní téis a níos níos mó ná riamh ar fud an domhan. Úsáidtear timpeall 8 bailiún ceirtíní téis in aghaidh na bliana. A cad atá a dhéanamh acu don planéid in aghaidh sin? Ceirtíní téis déanta as ábhar go sula polyester agus propylene atá déanta ina leathan sna moleciúil. Is ill scoil na moleciúil ag gáis le stoc sin atmosféar agus is cúisil a thuair a rud. Déanta na ceirtíní téis mar gáilte suas agus is seo le chuig siopaí ar fud an domhan. Canine dine na ceirtíní téis anois agus úsáid an siad le haghaidh go láródaí mar ag lán suas. Nó anois, smála bhaint. Catar na ceirtíní téis amach an sin agus cuirtear iad a láithreán ní de talún. Oíse ar féidir le fanacht suas le céad bliain ag aistiú ceimicáin díbhálach. Rud do gur dhéanamh dar dimpla cén fánach athraigh chuig roghanna eile mar ceirtíní téis invimilte mar cinn bambú nó tuala bambú. Is féidir ling dir fichtí dhéanamh.